tere tulemast meie tere ! tänasesse kokatundi . tänaseks roaks , mida me valmistame siin , võiks öelda rajooni parimate kokkadega , on kartul . Eestimaine kartul , pestud puhta kraaniveega . üleeile . ja kui teil midagi muud käepärast ei ole , siis oleks tore , kui leiaksite taldriku ja muud kunsti selles küpsetuses ei ole . kui tuleb lihtsalt asetada kartul ilma uuesti pesemata ja taldrikule . ja selline ta siis on ja laseme nüüd ta ilusti küpseda . tänaseks programmiks paneme me 100% kontrolli ja siis paneme minuteid esialgu 20, et vaatame, kuidas meie kaup siis varsti välja näeb. Reklaami kaup. Lõpuks me roog valmis ja maailma väljavõttes võitme vastu paja kinnasse. Lõppe kartul on reeglina väga kuum. Noh, see on põlenud natuke, aga see on väga hea. Soolaga kindlasti on väga hea. Nii, ja hakkame siis väiksema. Nii, võtame loa. No kõike. Väiksema loa. Oih. Tundub, et oleme jäänud natuke hiljaks. Kartul tegelikult 25 minutit on natuke liiga pikk küpsetusaeg. Ma ise ka vahtasin selle. Pangem teie kord olen.